Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tadaqalluk nanki qisatantubu, tadalcitantubu kuyyu. Cunduk kaddi labuksay nagaseni arasi daagu. Haa, tabari daaguku candiyat tanim adqihi maagoynaya gabutik siyasa cagida taddumi tanimiltik tekini tama maagoyna tugaqtiki gabutik tingili Urupa fankini elli tekke tini. Ki cadakka adqihi rasi daagu wagga hayta tanimi ke kalah yan daagu tugaqtiki tama habuk suktenimi daaguku masxasay daagu kadda fakotul tabenoy arasi daagu. Tabari daaguku candiyat tanim adqihi gabuti siyasa taddumi tanimil tasaku tekketan daffina kinni tama daffina tasaku tekkitete mango mara kinni tengini. Tasaku tekketan daffina fa cagida wazaratalla tekkite gabuti irgake tengili Urupa irga fankini elle tekke tanimi tama daffina haddala badikaka baxareke nama garacaktola tennekin edde boocteni yenenimi toh ACP ke tengili Urupa fan. Tanitan cagitikinikuy gabuti siyasa adqihagat wadol tanitan siyasa aktola tennekin edde boocteni yenenimi ellaqbuh fevriye 1 tekketan jubitata warak cidona malfikke 13 digidaka tekkite tiyata boocteni cuggani baadodal yeni yan caalatay muddi muddi Somaliya tekin edde boocteni yenenimi Somaliya caalata gedak IGAD Somaliya caddolu IGAD ficma tanitan baadoda edde kaka tanitan fodokinni edde boocteni yenenimi ki cadakaduna gabbi cadi Sudan taddumi tanimkinni edde boocteni yenenimi Eritrea ke gabuti fanan Eritrea caddolu kaduna yeni yannatiyay wayedisanni cagida taddumi tanimkinni edde boocteni yenenimi tasaku tekkitetan daffinatay gabutike tengili Urupa fanala maddurta dali cagida taddumi tanimi can daffilukinni tama daffin haddal booctenimi gamma baadu fanala maddurta dali cagida kursalli bahsisan can daffiluk boocteni tama daffina elle tekketan rikkele gabutika fa cagida ittaluka bismanakin yabtimi usuka behe yabta gubartitali ankaxayn. Exercice de réflexion. Tamakkira fa cagida keesitolok mit malakan Maxmud Cali Yusuf edde yabbih yanna madxulu malake makkuh daffina kinnim kassisi tama daffinay tokkelle adqihi namma daffanat Urupa hinkitinuke Jibuti kinnuku mangomullo faddimta matsitalli yabnuh tekke yanmi tama daffinay toh siyasa cagida taddomimi toh adqi sedi xizbike xukumat xizbi fanata yenih yanna sitiweka xalli siyasa gitalla elli gabbatana gurritti wagga haytamat yabnih iyanami tama daffina haddalay tonnah kaduna caalam cagidata yabnih iyanami toh adqihi Jibuti caalamakka eddetani caalam cagidaka eddetanitan fodoy toh wagri waddollo Jibuti caalamakka eddetanitan fodotto yabnih iyanami tonnah kadu Urupa hinkitinuke Jibuti fanata yenih yan sitaluk bit wagga haynamata yabnih iyanami toh tonnah kaduna Jibuti wagri caddollo kadda fodotto tanim kassisi afa cagidah malakay afa baaduh candidak mango baazitti Jibuti ligeytintama kassisi tonnah kaduna Atlante kadqi tonnah kaduna Atlante cistatan candiy afa baaduh afak Urupa hinkituna faggeytimi badalla marakib makisahtan umanitila sodu hingixilli ittah iyaha tonnah kaduna mango tama abtam warsih tonnah kaduna siyasaha caddollo gidda gogid baabini yanim wayya tonnah kaduna maggewam warse to siyasa caddollo Jibutili yenih yanna gid baabini maddur wadol tonnah kaduna kadda gid baabini kinni garam warse Jibuti xukumatatay Urupa hinkitinu maddur wadol Jibuti kadda cato elle abtahtani kelle to cato bisoh elle han gurrata booctenim warse tama daffinaha addala. Xeggilaka tama daffina haddala yabtih tanimi tengili Urupa awlaytukinni usuki sele kabukaduna tama daffina taddomih tanimik mangomut yabi usuka behe yabta gubal sitali ankaxen. Dialogue politique, vous l'avez rappelé, monsieur le ministre. Tamakkelle Urupa hinkitinuh mas'ul edde yabbih Urupa hinkitinuh mas'uluh yanna Joseph Silva edde yabbih yanna madxullo tama daffinaka hadafa tonnah kadu mango wadollo daagu sitatta bisnuy malaki makkuh daffina iyanami tama daffinay toh Jibuti ke Urupa hinkitinu fanata yenih yanna sitalluka bitte macarrim warsih to sitalluka bitti bisoh hanami hadaf kinnim warse tama daffina kaha tekkemi Jibuti tugaqtik say caddollo kadda fodottanim kassisi toh adqih mango baazitte tawayyate tara surgeytimtaha Afabbalu qandi dah baazittik manggo baaletittere sud manggo madubatittere sud manggo qandih madubitte elle geytintah kalah Atlanto diqsittah tan qande Yurubbah kittiyunuh fakka attanih iyyah manggo taama abtam warseh toh badal maraakib makissah tan umeynitte saduh tan gihilleh tan qandi kinnim warseh. Tunnah kaaduna maddur waaddollo Erobbah kittiyunuh Jibutitte kaddaḥatu abtam warseh ta wayyi qusba sanatelle bileh yanikkelle tooḥatu usselunuh bisuh heelunum okinni warsemiy. Erobbah kittiyunuh tugahtek tunnah kaaduna gaadili Jibutille sadi ḥizbi ke ḥukumat ḥizbi fanat siyasah ḥaddollo yanih yan siitiyugak ḥalli giyaanamih lafitelim warseh. Tama mabluy fukkunnu heenih ya wadir Sebtombaral sat wadir teedem kenna daamissamat yaabeh qusubuk tama mablu elle fukkunenih nammadda siita geytamih lafitelim warse Erobbah kittiyunuh. Tunnah kaaduna Erobbah kittiyunuh tugahtek nammadda siita geytah mablitta maalla ken ilsisnah kukta tohul keenih hayna iyyaanam kinni iyyemiy. Nammadda adḥi ḥukumat ḥizbi ke sadi ḥizbi inkih madqah rammi takka siitallih mablitaanam faddimtam kinni warsem. Et nous appelons toutes les parties concernées à le reprendre. Risilaw kalah endaaguh tugahtek gabutih ummuno Somaliyalla adḥih yekkah yanna ganohgi migdaya gediste heeni Al-Shabab edda gediste haytek ḥeelwaytu kinnim kinni gabutih ummuno edde yabtih tenemiy. Tama umaani tekkem kamisayroyu 26 February hadsak ammate kinniy. Tama umaani tikkite Al-Shabab isel teedgeh tu kakkaqsamuk tama ḥeelwaytu kinnim asḥasuku gabutih ummuno tama faddimo waytam kinni wariseh tenemiy. Al-Shabab edda tugahteki tama ganoh migda elle gersenimi galli maroh madabkak ḥulaanah yanin araha kinni taygabu tayyara boray adḥih madab elle haytaya galli maroh kak ḥullu haanah falle gediste tan umaaneti bahar leḥe yakke yammara kinni rabte tenemi toh ḥasbi sugeh yammara kinni tokketi fincittemi toh gedak gabutih ummuno lekabuku tokketi rebeh yammarak raqqa yambura hambara hinkih taqziya farmo kinni tatrusaana may muddi muddi Somaliya ham saqultih nuwi yambara hinkih taqziya farmo tatrusaana toh adḥih gabuti ke Somaliya fanala yani yan toobu kinnu ke alinu kakkaqsamu kabaanah yani ciku kinni aki qadakkaaduna wayel sal saduh gersaanah yani gixlu kakkaqsamuku tama ḥeelwaytu kinnim asḥasuku ummat kak rabteh tammara taqziya farmo kinni tatrusaana. Urih rasilagu kinni andat kaknannumuy aki qadaka gabutik fayyatah tanna barittuh addala aydakakana barittu kinni tekke tenemi toh aydakakana araḥat kah yanimi tawaya barittuh ḥaddol qusubuk yufukkunenih yanin gitaya giri d'évaluation le diqsitte hayta kinni addakak yablunuh aydakakana araḥat kah yani. He tamakkilla araḥat gaḥe yanna aydakakana tugahteki grille de performance lum gaciseni gabuti université hadda kinni araḥat elle heenimiy toh barittuh gita ḥaraduk barittuh ḥaddol yufukkunenih yanin gitay qusubuk fiirisi heeni kinni tamahaka adda yablonuh mango mari edde yengeleh yanna daffeena kinni tekkem gabuti université leyey. Tama giri araḥat hayye heeni leh tan muddo addal taamalle gersoonwaananay tamah barseenite abtuwaytah tan taama ay adḥih barseenite dasalle barissanne has ḥussi kinni tamakkila beeni yenenimi tamah qusubuku gabuti université takkeh tan tu barittu qusba fooḥa bahsiisonuh araḥat heenih yanin gita kinni. Aki qadaka agat tu baritto ke aydakakana wazarat lekabukaaduna araḥat heenih yanin tu baritto ḥaddol araḥat fiirisenih yanin gitay as ḥussi kakabak hasug kenik taway laḥbot kinni makteni. Agat tu baritto ke aydakakan wazarat ha tugahteke sinne lekabuku laḥbot kak maktenne tohukuyu. Tama aydakakan baritto edde suggenike laḥbot elle maktenih yanin rekeli adḥih agat tu baritto ke aydakakan wazaratta tu baritto ḥaddol qusubuk tu yufukkuneh tan gitaha as ḥussi kakabak suguteke laḥbot maktenih tohi qafaydat mango mara kinni tengeleh heteni. Tamah adḥih grille d'évaluation diqsitta ha taway qusubukaaduna fiirisenih yanin gita kinni qusbat cunda iskulaatih addalaye cunda iskulaatih addala agat tu baritto ke aydakakan wazaratta tu yufukkuneh tan gitak taway laḥbot elle maktenih yanin rekeli. Agattu birittu kaadak kana malakehnowe Doktor Jaamac Cilmi Cukiye sele kabuku tama gitay fiirisiheni yallacbut kakkama kitteni nabam kinni faatiteh yenemi. Aki caraka tamahat mango marengele barsenitte mangih eddetengele toh kaaduna tu birittu caagida cusba fooca baasisonuh tekkehtanimi. Tamaha agattu birittu kaadak kana wazaarata gilisahtan taama kaadu cusba fooca baasisuwatahtanti yakinnim warse malaka tama cafaadak yallacbut elle-engeleh yarrakeleye. Barsenitte iskooluk socoltehnowe yambar inki heddengeleh tama aydaka kanama tugacteki tama giriha raxat hayyehenih barisu enaytam mandra addabba dodrinke kinna abaka sugenimi. As cusses naamah inki habeni gamadal tasaku tohuku yallacbut makteni toh cafaydakah tablinah. Agattu birittu kaadak kana malakehnowe Doktor Jaamac Cilmi Cukiye kinni miraaxesseh tanemi mango mari eddengeleh barsenittehnowe yammaray socolti iskoolatkehnowe yammari inki kinni edde yengele. Aki caraka tama cafayda elle tekketarkelle daagosne nammari abeni yabsetali ankaxaheno. D'enseignants de l'enseignement de base et les responsables du ministère de l'Éducation nationale. Après les cinq régions de l'intérieur, Monsieur Daoud. Fiiriseni yaningita kinni warseh tamaha barittu caagida kul sabahtuhu araxat heni yaningita grille d'évaluation decsitaha toh gerak tawaya tama gitak araxat kahenimi hadaf warseh toh inki kaaduna gabuti hummunulu takkehtan barittu cunda barittu gilisihana mice gurral takkuh cusba fooca bahtu yufukkuneni yaninte kinni warseh tamaha inki kaaduna tu barittu cusba fooca bahtu araxat heni yaninte kinni warse tama kasluti. Daryal decsitah yanna madabay cundur ridaylu yacalire hinowita elle yaynabinihaya acwa kinni tasakuna abenih yanini. Tama acwa elle tekketarkelle toh cafaydat mango marengele daryelih tugacteki caydira tekkeki hinnay kaaduna cundur ridaylu inonti sinnelle yaynabenih madab kinni acwa keenih elle yargenih yanirrekeli toh arxi kaaduna tama madabala cundur ridaylu yaynabenihiya caddul takkehtan taama kul sa baasisonuh tekkehtan acwa kinni. PNUD miraaxaha inowita madab hodanna Cabdillahi Xaaji Maxamud kinni tama acwa giliseh tanemi tama kelkaha tablinah elle timetetarkelle daryel madabaka aysene hinowita tanna sanum kinnitetih garayteh tanemi cundur ridaylu tama kel yaynabenihiya kinni subleh tanemi tama daryel madabaka adda kinni makitteh tanemi tama madabala cundur ridaylu yaynabenihi caydirah yanuru hinna kaaduna inonti sinni yanuru kaaduna. Mud caydidalle yaynabin madabaya daryelil yargenih catu abti asakuyu tama kinni faatitenih yananimi kah tablinah uridaylu arxihi nabam gibdabini garayeyay tama madabala eynebihana kinni tamaha tablin. Tama madabahaya toh arxi sartan waadu takkaya, masruuf waadu takkaya, inki wayya mango waadullukin tanfa cududdahtanna mansafitteh acwa akinni abtemi. Toh tama caydidah kadda tuddi calileh tama kellesi daryelih tugactek liggidak nammal fiike taban keetih Jibuuti hummunu habbah burahinaytay sayu miraaxatanna Kadar Maxmud Xayd kinni asasemi baxra taban yakkeh yan urru kinni elle yaynabenimi tawayaya. Tokkelle tama madabal yaynabenih yan urru tugacteki leenani cidde cabtehtanna urru kinni elle yaynabenim yoobukeh yan urruyu cidenih cabenihiya elle yaynabenih. Tama kelle tama urru yaynabemih lafitleh yanna faxah yammari Jibuutik daynake. Tama kelle tonnah kaaduna isse elle warisaha ah taninla tama kelle tonnah kaaduna kul sa ligaddasinih gaxsa iyyanam itte cadmce catu net abbahaytenimihi. Tokkelle tama kelle issin abtenihtan catu kadda tuddi callelim wariseh 2 milyuni frankay tama kelna cuyyahaytenihiya kadda tuddi callelim wariseh tama urruhuyu. Tama kelle kalah texenihtanin duyyeh tugactek ken anficele iyyanam itteh mango waadullu tama kelle caydiday eynebihaynaha tugactek tonnah kaaduna banadaminu catu faddi maksukte keeni habaanamay tohullu inkih kul inni migacay inefdem migacal inkih kul sa ligaddasinih gaxsa iyyanam kinni itti. À vous remercier encore une fois de plus. Tamaha ablaka suktenim arxihi daryel madabaka aysene inowita tan sanu abak sukteta yabkinni aweha tugacteki PNUD miraaxaha gabutil inowita madam hodanna Cabdillahi Xaaji Maxmud abteta yabkinni sitalihi ankaxaheno. Tama cafayda elle tekketan rekeli tama daryeel madabayyi cundur laylu elle yayna beenit abtetan gufneli madam Hodan Cabdillahi Xaji Maxmud issele kabuku nabam kinni rufuyo hayta hattem tasaakuna ta madab imeete ta maraha ta ur laylu uble ta madabat gufnabemi nabam rufuyo hayta kinni itte tanemi tama madabah tugaxte kinki kahnargenna caydida tekkeki inonti kaadu ciddetan ur elle yayna beenih yanam madab kinni. Rasi daagu kalah yandaagu tugaxtek anfakakax gidda waktah yandaagu kinni kecdak cafa bittonu dacas biyyollu axwa kinni tekke tanemi dacas biyyollu mansafitte axwa tekke tuh cafayda ta candaffiluku mango mara kinni tengele tanem. Tamah kah tablinina dacas biyyollu guulali hinna kaadu mat kak tatxeege tanemiki mangom kinni tamak liixenemi ayrol geddahtan caawe hin mango duyye axwa tekke tama cafayda elle tekketan rekelle mango mari kah gare candaffile tan garayu kinni kah beenemi dacas biyyol geetintahtan ummata ayro caawe kiya foofonu hinna kaaduna guula xelle hayta may sartanak mango duyye kinni ken yexeeni yenenemi tamah hat mango mari yengele cundaaneti eglay tamak kilgeetimita kaaduna nabam kinni tama axwaya gidiseheni nabam kinni faatiteeni yenenemi tamah hinki kaaduna sittin cikoy ummat gibdaabinateni yammar cikonuhu hinna barittaliyat geetimah yammara tabaanah yenen ciko kakkacsamuku tekketan axwa kinni. Tama cafayda elle tekketan rekelley eglak sacala hinowiya yan kaslote kinni yabtemi usu kabeh yabsittali ankaxen. Tamah dacas biyyo kinni inkedde inannomuy to eglak sacala hinowiya yan kaslote kinni yabte tanemi. Usuk issele kabuku tama axwa kah beeni yan hadaf kassise warsehi aki cdak kaaduna tamah hinki kaaduna gibdaabinatanitan ummatay hinna ninni toobo ko cikinuhuy sartan tekkek ayro caawi tekkeki faddintahtanimi li tekketan axwa kinnim warsi. Rasi daagu kellax bo daagu hutanimi namma kaamiyonu Ethiopia le kabuku gabuti fanna amatuk sukte kinni gita lifte korte gamtal gita lifte tanemi tasaaki saacat wacla namma elle toofe tarki kinni to namma baabur gita liftemi baabura ha tugaxteki koreeni gita alfeeni 43 tarki kinni gita elle alfeeni yenenemi naharsi kaamiyonu tugaxteki tama ello bak sukte tarrekeli namma haytute Tigrayte to wacsitat boode namma kaamiyonuy namma kaamiyonu korte gamdala giti alifut kinni mango saacota tamak kelle suge. Tama habbuk suktenimi daagu tabari daagi ta dacallu kele nar kelan kaxani haytenimi kulsale gaddegeyay tamak etni kaadelehe. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.